padangokhala. Kalekale padali munthu wina wake mwe ntchito yake idali yochapa zovala za anthu nkumamulipira. Iye adali ndi bulu wake wofowoka ndi wosaona bwino chifukwa mbuye wakeyo samamusamala ndi kumupatsa chakudya chokwanira. Tsiku lina lake mkulu yakudziyendera mu nkhalango adapeza nkhalamu yakufa. Iye poona adati unali mwayi wake kuti atenge chikopacho kuti akaveke bulu wake kuti anthu akamuona azithawa kuganiza kuti ndi chirombo cholusa cha mthengo. Pachifukwa ichi usiku uliwonse buluyo azitha kumakadya zakudya za m'minda uku anthu akuchita mantha kumupirikitsa kuopa kujiwa. Ganizo limene lidathekadi buluja adamuveka chikumba cha nkhalamo nkumakadya m'minda kufikira buluyo adayamba kunenepa ndi kukhala wamphamvu. Mwini buluyo mmawa uliwonse amapita kukamutenga buluyo ndi kumakamutsekera mu balani ya nyumba yake. Iye amachita izi anthu asanadzuke. Koma tsiku lina lake buluyo atafika poti mchibulu cha mphamvu adamva kulira kwa bulu wamkazi amene adamveka kutali. Iye adatenga ndi kuyankhira chimodzimodzi ndipo alimi onse adadzidzimuka ndi kuzindikira kuti sidali nkhalamo koma kuti adangomuzimbayitsa kuti azioneka ngati nkhalamo ali bulu. Nthawi yomweyo anthu onse adatenga nthungo, mikondo, zikwanje ndi mipaliro kuthamanga kukapha buluyo. Kaphuleni mbatata. Mafunso: chifukwa chani bulu wa munthuyu anali ofowoka kwambiri? Perekani chifukwa chimene munthuyu anaganizira zoveka bulu wake chikopa cha nkhalamo. Chinachitika ndi chani kuti anthu azindikire nkhalamo ya chinyengoyo? Kuphedwa kwa bulu chifukwa chonyengerera kukhala nkhalamo kukutiphunzitsa chani pa zakhalidwe la munthu? Perekani maphunziro awiri omwe mwapeza mu nkhaniyi.